lah gagah. Jalan kurang. Gue takuik urang ni. Kawan. Ni nampak tato den. Tato den santiang den buek sang. Jan ka malawan den kalau beko. Ah, yo kawan. Ado mah itu salam. Itu salam preman namo tu. Gaul kini mah itu. Ah, den ado pek duku, cek. Pakai lu, jan takuik urang juo. Ma pek ang tu? Pek kan lakang ni gitu ah. Duh, bak torang tu gitu. Bau ni. Bantuak ha. Ini berarti preman tu. Wah, takuik urang ado tu. Ah, itu produnyo. Ah, mak ini ni, ado urang dipalak nak. Nak itu jalan dah. Kombang ko setek ya. Oh. Itu ndak takuik urang nyo di ko jo. Di ko? Yo. Ah, lah. Pajari dulu ah. Dek paja tu. Ah. Paja buek makanan tu nah. Alah, nah. Paja palak lah. Lah. Apak elok katonyo. Baliak ka Selemo. Ah, ini dah, ini dah, Pak. Itu Apak tadi. Itulah. Pamer uang, Dek. Kan kocok lah. Ah, ndek, banyak dia, Pak, ini, ya. Lagi awak bilang dia, ya, Pak, banyak-banyak. Yo lomak. Ah, bak katang cek lah. Yo lomak. Eh, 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 piti tingga. Nah. Makasih dah. Yo. Bongak saja, eh. Bongak saja. Tingga bongak saja. Ah. Dulu makanan nah. Ah, ini rumah. Oh, di lantai. Oh, ngomong. Takuik urang jawab kini mah. Indak, iko gaya ha, tato lah gagah. Pati awak mucik siko ni. Ko daerah ko lah awak mucik kini. Iyo bongak ya. Piti den ambiak ya dah. Ini preman litak aja ya. Dah. Indak ado urang nan takuik di siko. Oh, den lamo magang. Ko kontrak lamo permanen den kontrak tu. Lo preman, preman tu. Kontrak permanen den buek tu. Nah, laki preman kado. Tu paja mah dok maduk jo ko ah. Hai. Ya. Ni duduak je lah. Macam. Tahu kau? Oh, ayam baru talua urang gua. Ini talua den. Oh, ayam batalua lah, lah 25 hari, kau mah dateh je. Iyo banyak lah. Kau mah jatinya siko. Ini darah nangik. Nangik lah, den. Itu ndak. Macam preman deh. Ko den nan kawasan iko lah den kontrak permanen. Ado nan barani di siko. Preman aluh-aluh tu, preman bobo baraja-baraja tu, ka manguasai lu siko. Nan lomak ni. Macam. Eh, bantai ang. Buka gigi ang ni ko yo.